Haimena ze tingchu mai, I Awang Riame, namai gu Zeme News, mansa ge haimena ze kelum de lei. Mansa pau gai makbe suage haimena ze video like, comment, share ze subscribe tew gai ra kiam gai de lei. Nagaland ge Security Force Special Operation tewbe gene mina hang mengeu dagene gimi tibe timbat gimi gum zai cartridge gimi gumbe stockpile weapon benai gimi poine 999 round 9 mm ngaudau de lei ze sa lei. Zai chi mina hang mengeu dage auto rickshaw du bam lei ze kacheu lei. Zai gimi poine ze auto rickshaw lung gene lupat de lei ze sa lei. Aige chi gai neime hangge penui zi du raw gai ze lamui lei. Railangbe ge Bikash Kumar, pa tingkum zene 28, zai pakenabe ge Janki Singh, pa tingkum zene 56, zai pakechumbe ge Sadir Singh, zai pamedaibe ge Tetemjen Ao, pa tingkum zene 62, zai pamengeube ge Toiku Achumi, pa tingkum zene 56. Security forceme ne sa ze aime bau ze outfit hênam kiame ma lei, kagene kakdung tewme bau hangge num gai lei ze sa lei. Penui du ze Diphupar Police Station ge teiwang gai lu ze penui gu detail penui ngkau tâtew ku mei kacheube ze investigation lu ze lamui lei ze security forceme ne sa lei. Zai nzenai kezingkeu hezie 21 kum 2022 hemamai ge Silchar Sadar Police Station ge Assistant Sub Inspector SI Gorbidu Singh kacheubepeu pe karunne service gimi ne pe gu gimi ne pechu kap lu ze chai di de lei ze sa lei. Mangkapaume ne sa ze Gorbidu Singh kacheubepeu ze Assam Udarbond Cachar District ge bam ku lei ze sa lei. Zai Assistant Sub Inspector SI Gorbidu Singh ze nzenai kezingkeu hezie 21 kum 2022 hemamai hegî nchat kechum hige Silchar Sadar Police Station gene perunne pechu pe gu gimi ne kap lu ze chai di de lei ze mangkapaume ne pau gai de lei. Cachar Superintendent of Police SP Ramdev Kaur ne kelo ze Gorbidu Singh chaibe chî lube luage wang ze pepum ze Silchar Medical College Hospital ge postmortem tew ra hangge pei gai ni de lei ze sa lei. Zai Maharashtra BJP Chief Chandrakant Patil ne sa ze India gu Prime Minister PM Narendra Modi â mai nsangne kunta kakena run zei ze kunta kang 24 pezatme zai India country hangge tâtew lei ze sa lei. Zai Chiname gu airline gari limbe passengerme 132me je pung lu ze patbe gene crash sia di ze kedeikangme ngaikeu di de lei ze sa lei. Zai nakaria ziemmena chaibe zai kahezambe riak mâ du chime rei lei. Sourcesme ne sa ze aize gari limbe ngaikeube ze kehume ne ngaikeube ziegene mi du ringpat ra hangge num tewme lei ze sa lei. Mâtiema ze aipaube report ze lia dai gu lei ze penui ne rang gai lei. Zeliangpeu Awangbou Newmai kacheubepeu ne Nagaland ge Cabinet Minister pung gu lei ze sa lei. Zai Awangbou Newmai ze NPF Naga People Front Party lam gene Tamei constituency ge Manipur lokrukuna assembly election bambe ge pa ne chu kau de lei. Pechu ze cabinet ntau kaherobe zai mâ kahekibe gu minister hangge kai lube luigum ze Nagaland government ne Honda City car gari keyibe pa hangge pei gai de lei. Zai Ukrainian kedei gu rezie tei ze samrambepeu President Zelensky ne sa ze Ukrainian menai Russiame kahereibe ndeu ge kahereibe tew nsau zai deseibe tâtew dai ra hangge Russia gu Prime Minister Putin ze mpau ra hangge sam pei gaibe ze nakaria Putin ze samkakme rei lei ze sa lei. Zai pa ze chuna riâ aipaube deseibe tâtew ra zai hereibe tew nsau ra hangge mpau rabe ndeu ze chuna riâ pe samkakme rei lei ze sa lei. Zai Ukrainian gu President Zelensky ne sa ze aize chuna Ukrainian menai Russiame kahereibe ndeu ge deseibe tâtew ra hangge kam mpau ra hangge Russiame gu Prime Minister Putin ze paneube ze Russia gu Prime Minister ne pe samkak mak tina aize Third World War de lei ze Ukrainian gu President Zelensky ne sa lei. Zai Ukrainianme ne Russiame gu plane gari limbe mengeu tew nsia ni zai tank seruk tew nsia ni zai IFV Orlan drone kacheube ziemmena chu mak ze limro ze kahereibe drone ze tew nsia ni de lei ze sa lei. Zai Russiame gu Air Force, aircraft, missile kapkeu ze Ukrainian kedei gu mall, shopping mall kedibe hechaibe ki kedibe tew nsia ni zai ziemmena bambe heki kedibe, ziemmena ramme kekie ze bambe heki kedibe du tew nsia ni de lei ze reportme ne sa lei. Zai Russiame ne aircraft gene missile kapkeu ze shopping mall Ukrainianme gu kapkansiabe gene civilianme hang tesetme chai di de lei ze sa lei. Zai Ukrainian gu chipau ne sa ze kedeirei ngai ze bambe madau du ya ngau merei de lei ze sa lei. Russiame ne Ukraine kedei ge kahereibe ziegene kedei du ngai nchi sang ze ngai lamui lei ze sa lei. Zai airunne mak ze chipau ne sa ze Kyiv City ge Russiame ne ziemmena ram ze tewchat kam de lei ze du sa lei. Zai US gu President Joe Biden ne Chiname je warning zai kekiabe sam pei gai de lei. Chiname ne Russiame hangge gimi yibe ramme zai bomb yibe ramme kekie ze Russiame hangge peibeibe ziegene. Zai Russiame ne Ukrainian Kyiv capital city ge rocket bomb tinggîm puak hang ze kedei kang ngaikeu dai ze puakbe bomb kedibe rocket bomb kaibeibe ziegene mina hang medaime chai di zai kekieme hezam di de lei ze sa lei. Zai ai runne mak kai Russia chipaîme ne Ukrainian kedei ge civilianme dage, civilianme ruage grenade bomb, bomb pui poine tuâ gai beibe ziegene mina hangna chai di de lei ze reportme ne sa lei. Aigene namai gu Zeme News ma nsa luai gai de lei, nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Kanggia ze aipaube channel share, like, comment zai subscribe tew gai lau. Haimena ze kelum de lei.